шу, Ӏелин нахе, хьо сов ваха велла Ӏа. Элчий устаз Ӏуьйранаш ваьш ма ду, реза хилла вайна. Делан дуьхьа, вешан бусалбанаш Хьаваний сайдех дагара кхузара даьхкинчу, оцу чехка мел дӀабала Хьамзатан пурба дина. Алла Хьамзат ву. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан дуьхьа кхузий дахка ният дина зерат дийкина, вай тӀера араделлачхьана новкъа хьадогӀучу хенахь, яьккхинчо яьккхинчу Делан езарх хилла болу мел яла. ХӀокхуза хьакхаччалц вай доладина динчу чехка зуькар хилла болу мел яла. Ӏолаллахь, Ӏулиллахь аларх, ког куьг торах, тӀера даьлча хьасарах, багарехь чӀанарх, вовшийн бӀаьрахь визарх, хьалха тӀехьа пайхамарна салават дилларх, дешна Къуръан аят, ладоьгӀначо ладогӀарх, дика ойланчо дика ойларх, Делан, пайхамаран вешан устаз эвлаяаш хьахабарх, дагабахкарх, Дала ваьшна белла хилла болу мел ял Дала лойла вайна. Хьалха Делан салам хилла цунна Дала халкъе бакъонца декхайкхо, элча ваийтинчу Мухьаммад пайхамарна белла. Цуьнах хӀотта а велла охьавогӀуш вешан устазан киши мубарак хьажийна белла. Дала элчан доьзалш, цуьнан асхьабашна белла. Дала элчанна хьажийна тӀера охьабогӀучу меттана шайхаш, устазаш, эвлаяаш. ХьажгӀайра ден кишин нанна хедина церан вежарийн, церан цӀийнан охӀлан белла. Дала элчанан вешан устаз киши мубарак хьажийна карахула, яра дуьне дитина эхарт хӀусаме дӀаяханчу, Делан дуьхьа вешан дика кишин Хьаван сина дегӀан совгӀат. Цунна тӀера сагӀа бина Делан дуьхьа арвазана белла. Асхьабна белла, гилана Дела, тагбина белла. Делла Хьамзатан белла вай, Сайд Хьамзатан белла вай, Шамилан белла вай, Делла Бакарна белла вай, Делла Луизина белла вай. Делла цунна тӀера сагӀа бина, Делла Хьалавдина белла вай, Ӏаббазан белла вай, ЯрагӀин белла вай. Делла Хьамадина, Илесна, Овтанна белла вай. Делла Овтанна нанна Хазанна белла вай. Делла хӀокху Рамзанан ден нанна йиша-вешина белла вай. Делла хӀара Гилани, Куьйра, Рамзан, Салман вараш болуш, хӀокхеран цӀенна синош хьийзаш, баккхий кегий хӀокхеран эхарт бахьана, эхарт олий синош. Кхеран дайша, наноша, йижарна, вежарна, доьзална, боллуш хӀокхеран эхарт олий синош массарна а белла. Царна тӀера сагӀа бина вайга доӀа весет а бохуш, вай шайга доӀа весет дӀа а бохуш. Вайх къаьсташ эхарт хӀусаме дӀайоьхуш лаьцна, вешан мукъа важарна, мукъа йижарна белла вай. Вешан массеран дайша, наноша, йижарна, вежарна, доьзална, боллуш вешан эхарт олий синошна а белла вай. Кху ДегӀастаний шаьш гӀийла са а туьйсуш, мел кхайкхо вара шайна тӀехьара дӀа а хадда, оцу Сибар-мехкан вешан гӀийла бисинчу бусалба важарна а, бусалба йижарна а белла вай. Делла дуьхьа къастийна малхана а, Бохина алахь. Делла, ну, Бохина а белла. Делла, Маккханна а, Мехдина а, Ахьмадна а белла, Айтулина а белла. Царна тӀера сагӀа бина, вешан хьалха дӀабаханчу гӀазотийн охӀланашна а белла. Малхбале корера, малхбузе корера кхассаза, Делан элчанна, устазана хьажийна бала а хила лууш метте. Дуьненна а, къематденна а и ши шапаӀат даза ца волучу метте. Бала а кхачо Делан элчанна, устаза хьажийна лаамийн тӀера кира дӀабелла вай. Я Раббана, хӀай везан Дела, тхан эшар метте а хӀоттой. Метта аьлларг къобал кхочуш нуьре бай, цӀена совгӀат вай тхуьра бохуьйтуш. И мел оцу Хьавага дӀакхачо. Амин. Хьан возаллой, сийлаллой дехьа, цунна тӀера сагӀа бай, оха мел кхайкхинчу массо а синошка кхачо. И мел бахьанехь Ӏасавелахь, хьаъ хилларг Ӏаса хьалавиталахь. Ӏасабехь воцург даржехь, диканехь, мулкехь сагӀа ваккхалахь. Хьайгарчу къахетаме хьайн элчанера шапаӀат де. Кхечу массеран устазашкара шовкъе, беркате, неӀмат, пайдехь уьш тхо кхачо. Везан Дела, воккхун Дела, ва ма везара хьо цхьаъ веш, элча бакъ веш, устазаш, эвлаяаш къобал беш, хьайна девлла мел баьхкинчу, хьайна девлла мел боху болчу бусалба нахана гечдар къинтӀера вала. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь, оцу хьайн сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар умматах дай тхо йоккхайта. الحمد لله رب العالمين. آمين، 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 آمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا يا ربنا إلى الحق والصراط المستقيم، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум, алий, шайгара салам, маршалла, доӀа, весет ала бан. Ассаламу Ӏалайкум, алий, шайгара салам, маршалла, доӀа, весет ала бан. Ассаламу Ӏалайкум, алейкум салам. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам. Делан салам, маршалла. Делан элчанна, вайн устаз Хьажина, даийтинчарна, деанчарна, схьаэцчарна, ажмаӀин, муъминан массарна. Хьол тӀехь гулделча а, дӀасадаханча а вайгара массаьргара ала там болчу меттехь: «Ассаламу Ӏалайкум». Салам, маршалла, доӀа, весет. Вай Махьмуд дийцар. Цунна дагавогӀуш хилла болу нах бу уьш. Дойтта куьйга элахь хилла, воккха ИсмаӀил, жима ИсмаӀил боху, ши ИсмаӀил, шиъ а вайн муьрдах дагавелла. Цхьана дийнахь Докки волуш, Дала даржехь лакхаваккхийла иза, Доккин мурдаш болуш гулбелла хиллера, яра воккха ИсмаӀил хиллера цигахь. Доккас тӀаккха иза кхиболчу эвлаяийн дозаллех дуьйцуш хиллера. И дуьйцуш, и дӀавоьдуш, воккхачу ИсмаӀила элира: «Докка, — элира, — хӀун боху?» — элира. «Иза кхиболчу эвлаяийн дозаллех дийций ахь? И сан устазах лаьцна ма ца дийций ахь цхьа хӀумма а? Цуьнах дийца дац ахь цхьа хӀумма а?» — элира. ТӀаккха ИсмаӀила элира: «Докка, хӀун боху?» — элира. «Оьшнах хӀума дийца Делан пайхамар воцчунна хуур дац», — элира. «Делахь, бакъду, цхьа хӀума дуьйцур ду ша хьуна, дийцал», — элира. Веза хин волу Дела, и вайн догӀур ду бохуш долу къематде тахана даийтахьара, тахана доуьйтур долуш ву хьуна и Дела, элира. Веза хин волу Дела, цкъа а ма даийтахь цо аьлча, цкъа а доуьйтур доцуш ву хьуна и Дела. Тоьар дуй хьуна, тоьар дац, элира. Делахь, кхин цхьаъ дуьйцур ду ша хьуна, шена хӀума ду. ИсмаӀила элира: «ХӀун боху?» — элира. «И Ӏуьйранна хьакхаэцаш болу нур дашо мах буй?» — элира. «Бу», — элира. Массо а Дала мел яьллачу Ӏуьйранна Кишин кӀант тахана хӀокху дуьнен чохь нур деш кхета ша, я нур ца деш кхета ша аьлла, цуьнга хатта а хаьттина, цуьнан пурбанца бен кхеташ бац хьуна, хӀинца тоьар ду шуна. Вай Махьмуд дийцара. ХӀинца шу дерриг а цхьа дерриг кегий нах ду. ТӀетаӀӀа далуш сан дийр. Воккхачу дийриг боху кӀатта яхьа даьлла. Машен эчиг ю. ЦӀена йолчу хенахь цхьана шарахь и ког мел буьйцуш, цхьана форсаж еш, дӀалела иза. Цул тӀаьхьа Кишан маймал а йилла, кехвалле юхуш, я эвла харце юхуш, эчиг йолушехь машен юхуш. Вайн дай кисашна 40 шо кхаччалц мехех ка деттар ву, ас дуй боху. 40 шарахь хьалаьрчу бӀаьргех ка деттар, и харц дац. ХӀинца могуш долчу хенахь ас ца дича, къан велча дийр ду бахьа, зукар а далур дац шуна, ламаз а далур дац шуна, цхьаллиг дӀа Ӏамал-Ӏибадат далур дац шуна. Цомгуш хилчий а далур, велча хьалха дӀадолуш ду. Вай цхьаллиг цхьа дегӀ дац шуна, цхьа сакхт доцуш. Нанас дена дӀавешшехь, массо а тӀаьний хилла, дика стаг хилла веш ма ваций. Цхьаъ сакъоьруш хуьлу, важа озуш хуьлу, важа маларх кхеташ хуьлу, важа Деллахь сайн хи со хӀума а йина ваьлчахьана, иштта юкъур ву со, бохуш, иштта хуьлу. Хьан юкъа волу, мичча хилчий хьан юкъа волий, тӀехь дац, тӀетаӀӀа зукар де. Ког, куьг нисдан хьажа бакъдерг дийцича. Диканиг я вониг а, и ши уллур дилча, и шиъ таьржина барт ма баций, и шиннах цхьаъ дӀадер ду шуна. Бакъду шен ницкъ кхочуш, вониг дӀа а далийтина, дикачун тӀехь сацар и вониг ю. ХӀокхул долу дукха адам долуша, цхьана беро тӀах аьлла дӀа а деъна, цхьа куьг харцахь ма туьйхинехь, и дерриг а адам дохадой. Цхьана беро дохадой? Дохадо. Цундела аьлла вай устазо, бераш яра шен тӀерикъат, ком ду шуна, кур ду шуна аьлла. ЙоӀ бӀаьрг санна экам ду аьлла. Оцу чу ма Ӏаттана жаж жоле хи вагӀа ди. ДӀа ма болий, бӀаьрг сацар ду. ХӀокхуьнца доцуш дерг улле ма тасалаш аьлла, тӀаьхьа догӀур дац шуна. Уллера дов хедар дац шуна. ОьрзагӀалара мечигано бусалба динехь лело да оьшур вац. ТӀаьхьа бен Ӏийр дац шуна, эхарте дӀа а гӀур ду шуна аьлла. Уллехь цхьацца дов хӀума ца хилча, тӀаккха хӀара бакъ ма ца хиларий. Бакъду вайн устазо деанарг: «Ӏоллаллахь, Ӏуллиллахь», и ши дош ду шуна. Оцу ДегӀастан чохь: «Ла илаха иллаллахь, Аллахь, Аллаху акбар, субханаллахь, астагӀфируллахь», дерриг и дан долуша, бухь сецнара хьажа волуш, зам-къарниг волуш, Делан элчан шариӀат хӀара ДегӀаста юьззина лаьтташ йолчу хенахь, и Ӏоллаллахь, Ӏуллиллахь бохуш долу зукар дахьаш, илхсеттарш тӀеваийтина шуна. Оццул деза хӀума хӀокху лаьтта тӀехь стигланашкахь дан дац. Геха бохуш хилла, меттахь волуш Надера ден да хилла иза. ХӀинца волуш волу Абу ТӀалиб тера. Имам Шемал волчу хенахь цуьнан наиб хилла иза, имам Шемал воьхча куьнахь юьртда хилла иза. ТӀаккха цу хӀинца вай гӀалахь долуш долу Ӏедал санна, лакхара Ӏедал цу хенахь Веданахь хилла боху. Оцу пурс тоьпо тӀаккха и геха тӀекхайкхина хиллера, хьамах тӀехь ву боху цхьа стаг, тоба тӀаьхьа а хӀоттийна лелаш. И стаг дӀаваккха веза, ахь сацо веза, хьамах тӀехь вуй, ахь жоп дала деза цунна элира. И хьуна дийцинарг бакъ дац хьуна элира гехас. И цхьа миска стаг ву, цо стаг ма ве боху, хӀума а ма лачкъае боху, цхьаьнцций дов ма де боху, шайн Ӏанал болх беш Ӏатте боху цо элира. Бах, бах, делахь дика ду. Цо цхьа вониг дахь, цуьнах жоп лой ахь, ло ша элира гехас. Цуьнах расписка а делла геха цӀа веара. Цхьана а меттехь дийцина а ца хилира гехас иза. ХӀуно лелаш хьажий гехий дуьхь-дуьхьал кхийтира шиъ. Хьажас элира, геха элира, хӀун боху элира. Тахана дуьненахь Ӏедалний шений юкъара хилехь элира. Кхаа догӀу долуш къемат дийнахь Даллий хьуна юкъара ша хир ву хьуна. Лелаш геха дӀакхелхина хиллера. ТӀаккха мах хиллера, Мах юккъе а балале, чехка зударий а баьлла, шовкъ хилла, мах гӀаьттира хьалха. Нехан шовкъ юха ерзалц хьаьжна чехка зудар дайта. ТӀаккха зудар сецадаьлча, ебачу молла бохуш, тайпана буьтий а волуш, хьаьжна, эхаш тӀера валавайтина а хилла аьлла, гуьнахь молла хилла а вац. Оцу ебачо элира тӀаккха: «Деллахь, хьаьжа, бисинчуьра мах чекхбаккха а безара, верас дог кхеда а дезара». «ХӀан, бакъ хир ду, ебачо», — аьлла. Бисинчуьра мах чекхбаьккхина. «Мел кхайкхош шена пурба делина аша?» — элира хьаьжа. «Делина», — элира. «Делан дуьхьа вай ла илаха иллаллахӀ олуш, оццул зудар лоху мел», — элира. «БоӀ Ӏаш волу ебачан белира вай», — элира. «Делан дуьхьа вай дина чехка зудар мел, оха гехийна махий нах белира вай», — элира. Оцул и оьшуш доцу эццахь хаийтина цо, вай махий охьаховш ву. Зуда йигнарш, цӀа яийтинарш, шу къийсинарг ши лулахо, меха ваханчохь са ца яьлча, хьан бехк буй, хьан бехк буй бен бохуш, дов даьлларш вай ургой охьа ма ховший. Оццахь и нах багар бо. Оха чехка зударо хӀун до? ХӀокхо нагахь санна майра Ӏелла тхойшиъ гӀоьртина велахь, я со дӀавохку, я майра Ӏелла дӀавохку. Нагахь санна Салам, Узум-Хьажи и шиъ гӀоьртина велахь, я Салам дӀавохку, я Узум-Хьажа дӀавохку. Айхьа цхьа а хӀума гӀоьртина а доцуш, цӀена нах оцу зударехь буьйш. Вуьш долу тӀехьа а бовлий, эладита дуьйцуш лаьтта. ДӀабаьхнарш бу уьш. Я зудар цунна оьшуш долу цо хаийтина. Юсуп дийцар, Дала гечдойла, гуш вара хӀинца волуш волу Насонера, Салавди-Хьажера дас. Дала шега яр лучу хенахь элира хьаьжа: «Киши кӀант, оцу шен тӀорказа догӀа дӀаэца хьайна», — элира. Шен хазний догӀа. Хьаийцира ша, и догӀа дӀа а даккхий, хьайна деззарг и чуьра хьаэца.